bà thom khom ka na thma phiep avikhepo khom lueum som lom ot lom on kai namaskar krap thvai bangkom chpuoh kun ratana trai teang 3 mien preah put preah thoa ning preah sang doy sikdai krob chreah thla yang krai leng som namaskar krap thvai bangkom samdai pa sangkareak teang 2 kana nei preachianachak kampuchea doy sikdai krob namaskar krap thvai bangkom kana kun mechah ព្រះធេរានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតែគង់នៅគ្រប់អារាមដ្ឋានទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើកក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃអង្គារពីកើតខែបោះឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ 2565ខែមករាឆ្នាំ2022កម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដូចសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រាត្រីចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់នៅ5ស្ថានីយ៍វិទ្យុហើយនិងមួយផេកណា ចំពោះវិសុទ្ធទាំង5កណ្ដាគុំចាស់ញាតិញោមជ្រាបហើយយើងមាននៅភ្នំពេញតកែវកំពង់សោមតបូងឃុំហើយនិងខេត្តសៀមរាបចំណែកឯផេកនិងយូធូបផ្លូវការរបស់យើងគឺឈ្មោះថាកម្មវិធីពោជ័យជីវិតកណ្ដាគុំចាស់ញាតិញោមបើមានច្បាស់យ៉ាងណាសូមជួយខមមែនប្រាប់ផងណាដើម្បីខ្ញុំកណ្ដាធម៌ភាពសេរីសរងថែមទៀតនៅរាត្រីនេះ ខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាភាពនឹងធ្វើការឆ្លើយតបឬក៏បកស្រាយបន្ថែមទៅលើអ្វីដែលបានលើកឡើងពីម្សិលមិញដែលពួកជួងគេជេរប្រមាថតែមុននឹងចូលទៅដល់ទីនោះខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាភាពឆ្លៀតលើកចំណុចមួយខាងដើមអំពីស្រុកនេះទៀតគឺតកតងទៅនឹងអាកាសធាតុបន្តិចទៀត មកដល់ថ្ងៃនេះស្អែកនេះនៅខាងប៉ារីសគឺមានការចុះទៅជាមកវិញហើយស្អែកឡើងដល់សូន្យអង្សាវិញថ្ងៃនេះធ្លាក់មិញប្រមាណទេតែអ្វីដែលខ្ញុំកណ្ដាលមកភាពចង់បញ្ជាក់គឺតកតងនឹងភ្លៀងខាងភ្លៀងបកគោរន្ទះណាខាងភ្លៀងខាងបកគោខាងរន្ទះបើយោងទៅតាម ព័ត៌មានដែលយើងបានដឹងខ្លះៗពីស្រុកនេះតកតងទៅនឹងបកគោតកតងនឹងរន្ទះគឺថាសឹងថាមិនមានទេស្រុកគេនេះណាតិចតួចបំផុតអញ្ចឹងខ្ញុំកណ្ដាលថាភាពនឹងធ្វើការពន្យល់កន្លែងនេះឧទាហរណ៍ដូចជាការធ្លាក់ភ្លៀងប្រមាណពី3យប់នេះ ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃគឺមានភ្លៀងជាប់រហូតនៅខាងក្រៅកំពុងតែភ្លៀងប៉ុន្តែបើស្រុកយើងគេហៅថារលឹមរលឹមណាភ្លៀងមកយកវោះព្រឹកក៏មានដែរប៉ុន្តែភ្លៀងគេគឺលក្ខណៈរលឹមញាតិញោមហ្មងនិយាយពាក្យនឹងទៅបើប្រៀបធៀបទៅរកងផ្សេងអាចនឹងថានឹងសបាយសើចហើយចម្រើនពោបងគិនផងដែរណាអ្នកភ្នំអរ៉ាល់សបាយសើចចង់និយាយថាអំណាចអំណាចនៃទឹកភ្លៀងនឹងវាអត់ វាអត់ហូរហៀរហូរហៀរដូចនេះភ្លៀងវាមិនអាចធ្លាក់មកបែបអាណាធិបតេយ្យមកលើទឹកដីនឹងទេមកនិយាយលេងណាមកនិយាយលេងទេមកពីអំណាចទឹកភ្លៀងវត្តហូរហៀរដល់អញ្ចឹងវាភ្លៀងមកវាមកតិចតិចមកវាមកតាមរបៀបគេចម្រោះហើយគេចម្រោះភ្លៀងនោះឡើងតិចអស់ហើយបើធ្លាក់មកនិយាយលេងបន្តិចណាណាដល់ពេលភ្លៀងគេណា បើក្នុងរដូវវស្សាអញ្ចឹងខែតិចខែអីអញ្ចឹងគឺថាភ្លៀងមកអញ្ចឹងខ្ញុំភ្លៀងមករហូតពី3យប់3ថ្ងៃតបឃើញមានដក់ទឹកបន្តិចនៅហើយកន្លែងយើងទៀបហងអត់សូវអត់ភ្លៀងអត់ខ្លាំងហ្មងទី1គឺថារលឹមរលឹមរលឹមជួនកាលពី3ថ្ងៃជាប់អត់មានថ្ងៃទេគ្រាន់តែភ្លឺអញ្ចឹងប៉ុន្តែអត់មានព្រះអាទិត្យអរះរួចទេ ស្ទុំស្អាប់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបានដើមឈើដើមអីខែនេះអត់មានស្លឹកទេហើយឃើញរបកថ្ងៃបាន2ថ្ងៃថ្ងៃទី1ទី2ណាទី1ទី2របកថ្ងៃផុតនោះបាត់ថ្ងៃឈឹងមកដល់ឡើងនឹងទៀតណា
đòn chẳng phliêng chẳng ai nhôm ta cọt xong qua tì mũi cứ phliêng chẳng ấy nè rây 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 là hô bàn tay lưu nhôm còn dây bờ khe bán miền này mà đo mà cà này miền tiệm phliêng khăn tí pi tiệm tôn tờ nâng bà cố tiệm tôn tờ nâng rần tiệm anh nâng cứ về khẳng định này ấy tôi tờ miền rần tiệm tự miền bà cố nhận nhôm anh mai chùm ran po đó nhận nhôm nó tam sổ sẻ chia bị xây để mà đón cái này nít tao chám mà mà thuộc vô cho nên lựa cho nên xa hay còn té trong của chuyện tiết tôi tệ miên rừng tiết tự miên của cầu tôi tệ miên rừng tiết nâng cứ nị bằng tổ mà nâng phía xa khả mẹ dưỡng á khi nị bằng tổ hơi dương dưới thần tuyệt bành cô luôn cưng dân tử chẳng mà bị chuyện biện này ở chỗ bà ở sạp ở tuần nị bằng tổ hay nâng rần tia bánh tem mui tê rư nướng tem mui tê nệ bần tố hay nướng tia bánh tem mui tê rồi chám biển nướng hơi cua xong tên nướng bạc cô tờ tiết tem mui tê rư nướng tem mui tê còn thành chè tiền ở nệ bần tố tiền tia bánh hay nướng bạc cô loán dương trai đăng đôi vì nhiên sinh nia dựng đăng đôi vì nhiên sinh khi nè gọi là nướng mà bị chuyện bắn rương từ mũi thì bạn tập phụ nướng cật lăng từ mũi thì bắn té dương đăng đôi vì nhiên sinh khi nè đời xa dương buồn trớ dương đăng đôi vì nhiên sinh khi nè tự dương cật thà thà cật cả ba đây nhận nhóm cật dual tu tớ cật thà và cô sinh tiệp sân này bằng tô sinh tiền nè còn cần đi cá sậu khà đăng bên nào thế cả màu cũng để chụp chầm chọc cầm thi tớ nè hay sầm sầm tích nhau vào bên kia chạy mà là cái này nè mà chat ở tôi vinh tớ còn là phải chỉ mới khởi thế còn nè chẳng ở mà bắt to thì tiện á lấy nước mà bị dồn tí thế đầm bay ở bậc tranh chia nệ bần tố bàn nệ bần tố bán cứ mà hai nâng phlương má hai nâng phlương đôi má hai nâng bốc đọ hai nâng bốc má hai nâng phlương và bịa nâng đôi khi má bốc đọ phlương bịa nâng bên đây thành chấn á bên đây thành chế bờ bốc cứ phlương bộ nâng phlương tại môi tê đọ má đọ chẳng đọ nâng bốc má xa mơ nâng bịa thả đọ phlương sơ mơ bịa thả bộ chơi chờ mà hỏi đọ hỏi nâng bộ bộ khỉ đôi nhôm chập ở cuối rư vô xe phương đè miên phương hay vô cắn sang khá vô mở sự kịch khỉ nế bịa nhôm khinh bịa à phương bịa để dùng mơ khơi nướng cứ phụ bằng tổ bịa để dùng mơ khơi nướng hạ phụ bằng tổ đó lưu chết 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 nữa ai chết nướng cứ xùm lên để banh chanh kéo vô cổ văn té bê đẹp bác nè clip clip bà dương vô đai từ ở chập đó mà lên xe phương sát cứ nâng chọ dương nên mà bị vô anh chẳng nhận nhóm liên vô là tam biệp chia xa còn khá khá còn vô là tam biệp mơ xa máy ná chẳng phải chọ nè nâng bà dương vô đai từ bác cho mỗi nâng chọ dương cực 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 mà chia mà ruột mình xa mà chẳng đó bê dây nông bạc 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 bọt tiệp bà cô chẳng ai tờ vình khởi niệm tôi plết bàn đây thang mà hai đồng phương cục khỉa prit lúc chết chết á chết bên nước nè để nấu chút nè để nấu chút đăng thà robot na để nấu chút cứ đăng thà sroop cho là nông ngày sroop cho là nông ngày rồi hái dương mơ bị chừng ai khơi phương bẹt khơi bẹt đôi cái thọt rụp đôi cái thọt rụp bợ phla bẹt nè là bây giờ khơi phương bẹt nó bàn dương một thu gói lưu cô luôn cừng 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 đây sẽ tí mũi chạm khu vị nhiên nhận nhôm trao chám chạc khu vinh nhiên. Vinh nhiên chế phânêch rư phânêch nâng vế bạc cực tốc tần nâng bẩn lừ. Ô ạc lấy nâng tập viên sáng tích. Và nhôm trao chám tha phânêch dương mơ khơi nơi xa bẩn lừ. Phânêch dương mơ khơi nơi xa bẩn lừ. Đôi chân này trao sơ vay rộ lục bươn bẩn lừ. Ta lục bươn bẩn lừ hay nâng lục bươn sầm lên khó khăn nha dàng mạch. Thì chị dương đập lừ nơi xa sầm lên. Tự chị dương sạp lưu đời xa xâm lệnh. Phần này dương mơ khơi đời xa bật lưu.
dọc láng dương mưa lên khơi này dương miền khoảng thế bọn này dương mưa khơi này khơi tới xa và lứa và cho năng plan mò chẳng lúc bươn và lứa lứa nè pi pre hạt tư để cho ngay rộp liền cái lô nước mà đo phèn đáy tới bằng buôn này tì vậy thì đôi này về lươn chẳng nè na vay ấy nó dùng mơ rụp hiệp khuyên vay bưng đọ đai đọ đồng bong bì sko mò vinh tâm lưu sko tùng mà đò dường thì chị dường lơ bươn và lưu dược chuyển đó chứ này phần tôi prết bạn đây thả một cậu sầm lê nóng tao lưu crưng bên nâng nâng ai lưu crưng bên nâng ai bắn tè đòi xa tè sầm lê lập bươn về dứt sầm lê lập bươn về dứt chiêng lập bươn bẩn lư chắc sầm tôi lập bươn sầm lê về dứt chiêng lập bươn bẩn lư tớ thơ ơi dương lư bậc cô luôn crưng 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 còi dương nâng nè sậu nè sậu nè phùm xong cạn nát mà phép hong kia thành vậy sẵn nè gửi cái bà lên này lên nó than lơ đâu chơi tầm miền đó chưa đây ta còn nó mình không phải bàn liên đấy cái chưa đó bàn và năng sân to mà chỗ phiền nào nấy cứ tha anh ma su nó ông kê cứ đôi chìa rừng tiệt bành nhảy nướng tha cầm rò na nhôm cầm rò miên á mỗi chân năm pi chân năm bay chân năm ấy tuần lư sâu tiệt bành mà đong không anh nướng cái miên rồi biếp nhẹ nhẹ rồi tiệt tiệt á rồi tiệt bánh nó bánh đời xa ta dương chạy rồi bị nhẹ rồi tiệt nè chẳng về khăn về sầm ba ấy ta dương ăn dây put sa sơn á đấy put sa sơn á cứ thì tiệt để căn rồi tiệt đúng không á tiệt đa để căn tiệt nó cái khăn cái ấy chẳng ta tên tiệt bánh bịch bọc cát đời cho đòn sầu là chẳng cái nấy cái miên rồi bị nhẹ sau tê cái chân lươn cái tầm nớp cái miền rồi bị nhẹ tiệt chẳng cái đạp xe ở tiệt mui chẳng tụ tụ chạy tròn cái này á chẳng arabona à, để về nấu chật về sầu bản năng chẳng cái đạp tròn mui ở sầu tròn nữa đạp chật à đạp đạp tròn của pua chẳng ở tầm miền sầm biệt bãi gia ca mà nâng phơi mà nâng bộ đỏ đỏ nâng bộ mà nâng phơi bạc nè cướp sầu nè chớp bản tê ở đồng khan đó này tây tức sầu chô tam xe để dừng đạp nhẹ tới đừng đừng nè thế này tớ chẳng về sầu chôn lúc đầy và thường mà đá ăn miên pa po ăn miên ấy ơi tớ cứ lưu thật bánh đâm thnót bánh đâm chơi đâm po hay nhận nhôm cắt có ba tầm rau mua thèm thảo đâu bị đâm chơi nương miên bảy bảy sai miên mà nô chẳng ray ấy chẳng tâm miên ấy ấy mình lọ tớ tôm tiệt bánh tôm chen cho chẳng tên nè anh mà thợ lự chờ anh hai còn đó mà lự tầng rương sừng kềm lột lự tìm mùi nói rằng kềm lộ lự tìm mùi ăn cá bẩn lật giòn ho được bồn đó chụp con trẻ tài vô giòn ho một bánh nâu rộp nâu đây này ní tài ho mỏ phật tài bị chụp con đúng còn nóng á bạt ho bạt ho bạt giòn ho đầm bồn là thâm phía chạ đầm bồn ta ho bướm mà đo lớ cứ ta tao cho đài tiền thằng ngon cho vạch tịch với sâu về miền ấy sâu về chọ bạn té đập bê cái miên chỉ ron nhẹ cái xe tía hay mai trong phải chạy than nơi ở sậu kỳ này pleียง rồi lâm trong cửa hàng tập pleียง hay ăn khang té hay nâng ở ăn miên sano bạc cô luôn bạc cô tía ấy kring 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 té ní cứ nơi tí ní tại mà đo tại miên thả ăn sợ té nhôm thả yu yu miên mà đo yu yu nâng đang mang chân nắm là miên yu yu mà chúng nam miền cự kềng tự đại tề xong bản năng sẵn vậy vậy tao vừa thèm nó bị còi nè xong bản năng sẵn cho một đao sầm nua mà sal mạnh tệ tôn tần nâng a con rồi bỏ hờ chê sờ ra chê a con phách ở bón bong ở mộc bón mê chuông nâng để quát vô để cốt vậy tới cốt dùng thuật chọn chơi cốt dùng mà chế trong cả năm mà phép hồ hè nữa ấy miền này su mà sao mà anh tha anh mang về thả con nữa con bong bẩm mục ở lì pi này cằn miền on má xong về chia bong bẩm mục cất cằn phải à con mang về đường phải à con nữa ba hai triệu buôn tờ pram phải à con tì mùi tì mũi phải con để cột pram đấy một cột pram cột cán buôn pram tì pí miên là con kha nẹt để nấu chật cột nẹt nấu chật cột nẹt để sơn nắc tại mặt đó á trùng vinh khuôn pram cột nữa á
để mà nô để quạt tụ chặt mà nô để quạt bán tần lệ đuông chặt bằng quạt thả quạt tụ chặt á cứ quạt xong password bạn đây thả password nó cứ pra cho mùi khỉ tiếng mê chuông tiếng mày chả khôn nâng đói quạt thuộc dây biệt bạn này nam mùi để xong say lưu quạt á quạt dây biệt chẳng chẳng cái này để nói chung vinh quạt nó cứ nâng hai vắn đi này chúng đoàn bộ bị sổ bằng tờ chẳng nè đàn ông chụp cốt cứ à fake à nè password lấy sầm ngặt Facebook cứ oi tờ cốt đôi chân đấy chat tờ bọn nè tờ ngọc nè nung nè nói chung với nung trong chat tờ né cứ mê chuông đằng kiếp kiếp chuộm chẳng bỏ đôi chân đấy bùa đồ miên để trôm được ban thuê mà đo đai dương mà đo á tôi thả nè nô rồi phát bì ca cả tuột tra con Facebook bọn mê chuồng ní ní chấm nội tì pì nè chấm nội tì muối cứ vẽ con bằng cột chấm nội tì pì miền là con Facebook nè đã tới đây chỉ nè snap chỉ mới cột cứ tạo bán cột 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 bạn đây thà sao mày luôn cả cắn cột cả cản chẳng vì vậy thà con mới cắn pì nè bởi vậy nghe đáp giống nè miền tầng cột miền tầng côn trào ở đứng bà sân là nó không cua xé bà hai chia bật đầy bộ phần ấy chẳng tới cái bà con mùi pin này ấy chẳng tới rồi cái ăn miên rửa cũng băng xâm rạp nhóm cả nàng má à con chú mô thà cảm thấy bố chơi dưới viện ý cứ bà chế tu tơ đã rùm nè cho nông tổng sai về sự nó tì mùi tì bí rô nè để tranh chô chế viện comment chia áp bê rà tư ấy ai vô bà bán rồi nhóm cả nàng mà phía ọt bà ọt miên ấy thà mà còn bán mẹ còn bán thế rồi tụ cho nó có tập sai nó không ai nâng bà bàn nhưng bà xa thiền lại nhưng ở họ đã phê là mùi khi ông cả nà thamà phê ọt bàn tự thừa cảm vật thí hay miền việc mình xin tớ ông xin môn tớ lô ai vô bà bàn à khôn nâng bà tớ nà nâng bà năng ai nâng trả lời hay chúm lọc đà xù rừng à khôn nâng cứ fake account của mê chuông hay còn miền này đã tây mùi tiết để cắn khỏi mê chuông tây cho tu tớ cứ mê chuông vô bị lợi môn mà anh dây bà hợp tịch bê để khi ông cả nàng hoa phép vô account ấy một bọ à krat cả đá tì xa thiệt là nạn nông cầm thì dưỡng bạp thả con nâng cứ bong của mụn để cắn đi account tri xa mết ní mùi account chê xa rá nâng mùi bà bay buôn account tiệt đây kì bạp mó hay bà con tri xa mết khi ông cả nàng hoa phép đằng đói khuôn ai này tới mình tên tờ về nó quy là chết khỉ thằng quy chứ dừng cuống á nè tì xạ ca nó là về quật tiền nhà ai phạt á ai phạt sa bằng ai phê đã thông quật máu quật có việc chạy máu quật lọ áo chạy máu gần ô phục máu dương mưa tuần dương mưa đằng cho thôi mà đấy ta phê lọ áo mùi trôi mùi tiết lọ áo mùi hơi về tình điệp khỉ buôn pram con á Facebook dương mũi bà dương pram con dương lọ trôi từng pram chân coi tụm rút khỉa tầng pram chẳng dương lọ áo hết dương chong chôn mùi nè chong chôn mùi nè dương chọi chmua à con nâng tớ dương vay password nâng chôn tớ bàn nấy cứ ở vay được xem cả nam hoa phiệp chong bạch chịa chong pram rồi bị dương ban thôi cả hệ thả hệ cho hệ húa bằng hai nhà con bật nâng tiền à con rồi bỏ hở tri sân nê à con bọn chê sở ra nâng phụ quốc có mê chuông nó cất đắng nó cất có không sang ngọc sang ngạn mà xa tới sang ngòm đấy bởi cứ thà kiện đắng đường anh như chơi chơi nhớ nè vấn đề trong còi ní trong còi ní cứ cái miền cô ca thà cô ca cho cái miền rương rau tham mây là bao kê cứ kê chập đám nôm khné bẩn lơ đang rụp chà bọc nhom cả nam mà phep để cái cắt to vô mà vay rồi mà xa hay cái rồi ấy bàn vay có cái chập đâm vô ở đường đường ai mò đối với cái cứt tại vì prang bỏ họ đói cái cứt non gần lư cái thà tôi bay nhom cả nam mà phep mà tất đối kiện ở đây đó nè tàu ruồi thế thôi ok nhé đặt bán nên mà bán dây tranh tàu trên đây phòng bán dây tranh tàu sim ngày nắng phật sáng sáy á văn đi văn sướng cho ba thế tiện ổn xong xuân tịch sumara ấy ấy ổn cho ba thế xong xong tịch nhé rồi mở tàu máy đổi tiện phải
plate đồ tao sim nè chui chui comment pram tí phaon hay gare mà ai dương nó nó khang gare nó tự chịu pon na pon này tao nung rồi cô ca tham mày nung kia ở cực ấy tê cái cực tham mê nè khá lên Facebook tham mày tham mông chụp bài hai tiền chụp bài ở quân trán ở quân trán tham mê nè khá lên Facebook tham mày đối với dương vô à rụp à rụp để cắt to đường bao mà nó oi để rụp tệ tung từ mách oi tập ban đôi cái thà vô bùng môn tập cụm đom thmó dương ăn cứ thà bảy bùng môn mình bảy đom thmó bảy ấy tê tê sẵn khăn cứ thà bả lạ nhìn chăng á chăng ban cái chập đám bả vô tập sa nâng tiệt tàu bao man ngay nhu mũ cho biểu cự kia cái tranh mê chuông tuol bóng mê chuông tuol tranh mò chê mẹ khi ông cần na thma đúng không hay cái vô rụp rụp nhôm khi ông cả nàn mà phèm nướng tới đại chế mình không mạo cái chế chế mẹ khi ông cả nàn mà thầm mình không mạo mẹ à khlươm mình không mạo mẹ à khlươm chẳng hạn á hay rụp phèm nhôm khi ông cả nàn mà quỳ nhiễm chẳng tự rụp phèm nướng cái chế tại mấy tế vụ quật bàn quật chế chẳng tới quật thu trung quật tớ và làm sao stiệt sọt ở chỗ ai thà chui cặp và thôi chế ông đặt tay đây bàn chế khi ông cả nhà tham nâng nhôm nâng và còn chỉ còn tàu chê nhôm ông này ông nó tiệt đây ông cù sụp hiệp ông già được chi ấy nâng chăng á nè đối với thời còn chê khá tới bờ người bà còn bàn chê được dương thai chẳng còn lang tô sạ còn lang cầm hăng lang cầm đau còn ông khuôn còn chẳng ta chẳng có cơm hạt cả thạc kiêng mà đòn đòn cùn chẳng mà xôm mà sợi châu lên tích nhôm mà đang sợi châu chấm tết nhá nhau mà mai trong sorry về chỗ tao sim mà tẻ lắm tao tao bắt tam bắt đó tao ban chút cả lá mông ấy bạch sim bạch ấy thế nè nhóm đây này tao tam năm nay tao bạch sorry bạch ấy thế mà bật sim bình dân sum tô chúng tôi nhôm tô nè quân bong cơm hạt để bàn chui prạm nè việc kiêng tịnh tịnh mà sao mánh khi ông cả nà mà bàn đã xâm lên để tệ tôn tổ nâng vụ chú ông chê và tệ bà mạt bóng sàn sẽ chía thả xong có ba nâng bông chóp đôi lộ khôi lục khối hay chia cho thằng diếm rùm tiếng tê sân á và mô lùi nâu nông bánh chữ ba ở tiệm tê tiên nói ở cun bong chẳng phải miền đồ ấy thế nào mà tàu tạm tầm nào ấy mình đi tê lệch tịnh nước đời xa môn chập ở đấm mà về tu sạp lên mùi nhôm nó tự keo để hàn về tự cuộn du là gì lên tới kia môn tới mà thay chạm đồ bợ tiêm sạch nữa nè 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 quân mày chết hết ấy ở nhà chùa cột chân ở sầm nắng bà hai chị nè nấu nấm bánh ngọt chuối mơ tờ nè xem riếp ban lư bà đá mẹ lỡ sầm nắng chuối phong đó nè anh má đời xa anh trẻ tu sập để bà ca chạt bà nâng cái chuộp lại nâng ấy chuộp của bông ta lại nâng đặc biệt là tu sạp cho mùa khâm môn lươm cái xa khám mê để anh chạt bì môn nâng về coach ọt ai forward ọt ai chạt cơn bằng trem sơ xê ấy bàn nà xong xay bóng này dụa nè căn miền cọp bí á miền cọp xa hạ ca đây với sự mùi tiệt nó chẳng bà hè lắm mà ta pi ngày anh đang chưa ôn tập là tớm đang chưa bong được đấy là càng nó không phải nữa nè ta ta tiện bữa nay nè chẳng ở vậy đây kia ban chót ở vậy đây kia ban thá cứ tiện tôn từ nâng lộ khổ xong từ buông chót tê sna và mô lùi anh má trong riêng ở dư tích á trong trong phải chịu tiện nên ở dư tích mà
bà sân này dương trong tha nè na mùi khôi nè nè na mùi khôi dương ai chờ chui chui tình liệt chùm nội khôi chứ sầm rai chùm nội khôi bọn kia để dương chọt nâng ở bàn tịch hoàng đế ở thò là khôi ti mùi hình che khôi ti pin cho khôi ti bay cho hết nè dương chuối á dương chuối ơi về xong hết xong phong tịnh mà đầm bay nè đây kia đạp kia nè tạm đàn nữa kia sru nông ca vi này chay rừng nông phong tê bà sân này dương tê mà chê mà tha khôi trap ta ta mê chuông chập trap ta mê bắn khuôn này dê chấn nâng về ớt bà xa tê về khơi nè dương mua bà cạch kia là hốt nâng thạp ong san thì chia khôi ăn mạo tờ hò rương đại dương mơ khơi nó không sừng cống á men nè khôi hay khôi nó cứ tranh mụ tranh một của cự kê nó không sừng cống khôi mền đừng có thao khôi mền nè khôi nè khá bọ prà kê sập rộp bẹp giáng á hết ấy ban bụi cuột mình tật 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 tam vay và hà nè để khôi nâng à lớn mà thèm rương khlăng tịch dương tự tam tạo tập hiệp chuyện đấy đôi rồi ngái sậu dương prey chớ tao ban chuôn tự chở đất cặp tròn mà thay chuôn tự chở đất mà thay lụi cặp nữa nè lực trong ở hơi hơi mấy cơ phụ cuột mình prom tranh tàu vay và hà chuôn tự chở đất nâng thả khôi dương tam vay và hà chuyện đấy nhà con rồi bỏ mê chuông rồi phê nâng mình prom vay và hà nhự nhộm tử anh má so chia sẻ và thêm tí tiền ở thọ đôi nè đọc bay nè nó có bột chẳng rứ có mà nè tiền nó bột sạch mày thô này đây là ban kia chập vô tới đã bọn nè kìa so chia sẻ nó biển nắng á rồi cuốn giấy để bọn ta đầm lự đầm bay cây bộ nuôi ai cứ chành ta kê khôi tôi dương khôi sầm núi su tới bọn nè nè đọc bay nè khôi rứ nè chập nè đọc bay nè đang khôi mà su bọn nè bà nè đọc bay nè khối mệnh nông thiên vay bà hà nè đọc bay nè nâng tư khối tờ rụ tần tiền lơ đầy xa thiê ra nạ khối tờ cặp chân chli lơ đầy xăm bà tia lơ đầy rọt đầy ấy mệnh nông thiên vay nhưng ở tờ hỏi chẳng á nè lâm sán chù riêng hai cun o chẳng bóng này dụa trả sáng sáy ớ đôi ca sáng sáy mên đôi ca sáng sáy mên tông bình bà xa lắm nâng ở lá dương mơ mà mấy cơ mình prom vay và hà luôn cầm luôn anh đọc bay nè nông tử tôi khôi tôi đi từ tiền chân chơi lên đây kì tôi vô đây kì khôi trong chơi và tay vay và hà tớ miền hươn miền phò lấy chợ đam nó tận nó vay và hà tớ ơi dương dương khinh khôi chuyện đấy anh khinh bộ dương nông nghe tổ mơ rương nông tổ đo ti tăng ta nông vay và hà ở mở vay đôi để nông nghe vay căn cho nam đội bóng sàn thì chia bóng sàn thì chia lộ ở đây tàu ri ấy cái tàu tuần truyền chuẩn vô đây thi bóng này na tì đây sầm bắt ấy cái chuẩn bóng kế có ban tàu chuẩn thi vô hơi sầm bắt rốt có ban tàu chuẩn thi vô khơi đây lư tàu bóng sàn thì chia tàu chua tàu tàu đâm đây nè con chơi tàu chua tàu tàu đâm đây rốt nâu nung và chia bộ rốt khoa khát bóng lộ tàu tàu đâm vô tàu kịp sầm cọt vô đây lư thế đây khơi nhỉ bà khơi tật đâm lại na bằng hai nó hãy tha lộ khôi tớ hãy không luôn anh tật đâm vô đây kì rồi ha đeo tha luôn anh khôi bỏ bắn nó hạ đơn luôn anh khôi tiệt chẳng bàn đôi ôn cầm vàng và chuyện mấy tập ôn cầm vàng này nè có nói ơi tự tranh với LDP ơi tự tranh máu cứ khơi là đương là khôi nhưng mà nó núng bản tranh máu cứ tha dương khôi hay dương tha khôi vinh tử và dương khôi mến mình tha khôi ở bên dương thả tê đọc bay nè nó men khôi tê nè để chập đọc bay nè nâng tớ khôi chẳng mạnh nông nè vay hà nè đọc bay nè nâng tớ kren khuôn ấy cho nè tam kinh chăn bờ cọ bờ nè để chập nè đọc bay nè nâng à cọ nè để chập nè đọc bay nè nâng khôi chẳng mạnh men nông nè Facebook ở cửa kia nâng mình prom tớ vay bà hà mình prom tớ lựa tớ tớ hựa hiện cho mùi nè để chập nè đọc bay nè nâng tớ kren krom rồi bỏ nè ở lý phí nữa nè krom bỏ lý phí chứ krom nè bằng kinh chăn bờ cọ ấy
hay cho cái anh tao nó cái này tao cái mới khơi thành nô chiêm bữa cọ nó không sống có mấy hay cho mày bên cầm chặt tớ hay còn mày tao rô rương ông san rồi chia tao lô ở miền ban lui ở ban chọn plon ở ban chọn chli tao đâm vô đây cặp prey này đó tây cặp chơi cặp ấy nó khơi nở nơi xa phụ quân đập cực bà cả cả đó bà đập cực bà cả cả bây giờ mình chui cái chui tiền chui bằng vel việc ở trong ấy na quật cho quật là thế cứ về tận nhà quật nâng ai anh khơi nở xuống xuống đấy bộ quát ở tàu thà nè khối ở tàu chê nè khối mà chê nè đây lò để cầm thì dương và chị đó thà cà pia ông san thì chi ông cụ sự việc tông sông rồi lộ ban tàu thưa tàu đại tu đại sủng biệt ơi nè tàu tây chư chạp tỷ lộ ban tàu vô đây thli na tỷ này mê chuông sợi yom hi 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 tờ rô bậc cát tự bậc cát đây tham ấy mền rương bọn san thì chi mà tờ đam đây mê chuông á tao vô chợ ba hay cho mạnh dương mình prong nem nè tranh mụ tờ vay và ha tờ to tờ to tua chỉ mui nè để thua ơi mê chuông say dòm tờ đánh quang co nó mình chẳng hay tao mà tố mà rô rương tờ nè đem đăng ấy nè ạ nếu mà dương dây thôi mà đá tha copper của chuông á nè nó lệ nè đó về cặp bơ ăn hiện từ chưa tê đó về khơi trình chọn khơi tạo kè này bạch đo tạo kè thế trình chọn clan như môn đúng này đánh vay thả nâng côn cặp bơ thả nâng cặp bơ cặp bơ cặp bay si sao bom sao hiện đánh á phụ chuông men cặp bay si sao bom sao hiện đánh thế cặp bay si sao cứ mình đánh mong giờ mới cặp bay đó tránh cái đánh nhè say về nhỉ cặp bơ không tức bom mình hiện chập cặp bơ không tự bom hiện chạp rồi mới cặp bơ ngọp sạp về nhú giờ mới khuôn anh ta rồi ngại đô dạ vậy để lộ ta lườm này dễ ọt mơ ta ta rồi ngại nữa sự cam mà phê là bóc luôn đây đô dạ vậy để lộ ta lườm dễ ọt khang cầm phong spư mơ ọt cơ tê tiền ư nên mấy tên cho xem mơ sẽ bắn rơi chanh mơ chìa chia sim đó của ngày nay từ từ đo đậm nặng ca là trường là mồ ngày chẳng à, vậy để khi ông cả nam hoa phê về chuyện ấy xôm ơi mưa phong xôm ơi mưa phong nè nè ta bên chẳng tế cầm dương đi rồi ngày nâng nè đẹp phơ ơi mê chuông là hay là ham rồi đón mình bên phong san sẽ chia mình bên phong cu sập hiệp tì mê chuông bắt bong đầy nơi bần ti miền chay mên bong san thì chia vô tê mên mên bong cu sập hiệp vô tê nè ná đầy nó bắn đầy đầy kê phong chọn bàn đầy kê thay bắt chữ cả đồ nữa cho tờ mươn nó tờ mên nông hết rương tờ mươn nông đô gri mên mên bong san thì chia bong cu sập hiệp rưu bè song ong đà tây nai vô tê hay mạnh mên trô mạnh mên tam gần chặt nè để vô đầy luôn ai nông tóc lên thang nông chuyện đầy luôn ai nhỉ họ bắt bong đây nè nó có bốt đó nó bố sát đó ăn miễn tiện tông bóng sang thì chứ ăn miễn tiện tông bóng cu sập hiệp tì hơi cho bà nẹ khlang đó thả nâng mạnh mình tờ tam tiêm tia tờ tam chê bà tay của ma tờ chú lua tờ cầm chặt một bữa cọ để luôn anh tha nâng vô đây mà vinh màu hay mà rô rương tờ nẹ tờ xa lột nữa rô rương nẹ đềm bàn vô ấy sao bóng sang thì chứ phân bàn vô đây là bó bụi chuông ấy mà mẹt mà xên mà cãi tê hay mơ mơ ta khơi bộ nè cầm nọt cổ đau khâu nở cầm nọt tự đau khâu tế bà khăn ông như nói một rương đọc mà phay cả lần này miền chùm này bóng san để chia miền chùm này bóng cu sập hiệp tớ tha thản miền so bàn té hẹt ấy bàn bóng xong nông tự bông chọp là hột chẳng mê chuông nè tha rồi ấy mê chuông nó khôi mà nó tự chỉ rất ẩn mà bờ phía xa nông thua nè bờ mình khôi bờ mềm nó tự chỉ rất tế mình ai thua rương khôi rừng tôi giờ đã bị mình bàn tê anh má xong rồi tru trai màu vinh cả này mê chuông chanh bọ kì mê chuông chanh cận đầy chanh đầy mà như chanh đầy từ mướn chanh đầy nâu đô gri chanh đầy nâu bồ sát chanh đầy nâu của bốt chanh bọ này xếp sẵn hạ bồ ráy mà nế ơ oh, mà mơn buồn bốn chanh bọ chấn cầm hôn linh dưới ơ oh,
chiêng chết sập mơn đờ lá ta sập tầng sao mai chữ mà miền chmua tầng ơ nào nâng mà miền chmua tầng ơ chmua sao mai chữ để chô ruông tam khe nè na bong bảo man nông mùi khe bong man nông mùi khe nè na được tu ban bảo man nông mùi khe mà miền tầng ơ mà gì nữa cứ mà miền tầng ơ nè tầng ơ nông chuyện nè đè mê chuông chanh bọ bất bọc cọt nè tầng ơ nông à nè tầng ơ nông chia bộ cua đè mê chuông chanh bọ bất bọc cọt ở đây ở lui ở mà nô dân chơi tên nào em đã làm đăng thì vấn đề ở tràn nè mê chuông chạy bộ kê nó ở tràn nè hết ấy ban mình prom nôm khnia lựa côn lựa cháu tàu to ve tàu chê và tay và mát căn khe ngay cho năm đôi đây nông nê chê và ông san sẽ chia nó khả nạ đề cả này tưởng ở nước ở miền chùm này ông san sẽ chia ông cu sắp hiếp ông là tây nó tể xâm nối xưa bên này ạ cứ tranh đi nè con tru chuông tàng lại tình tiết và năng thì cứ ở tranh tình tiết và năng sẵn mà cả đời này cho plon ông san thì chia ông cu giúp hiệp ông là tới ăn miên nông bọt mơ nâng thế ăn miên nông nông cả đời này nâng thế cam thi po chơi chỉ biết dướng cái đôi kia ở đây miên tôi chọn tập plon về nhà kê tỷ bọn phụ kê chọn dương thay chơi trò rồi hốt về nghe ấy phong và đăng và lên tới chập để mà đòn tới một số bọn em khuyên thành nó chơi trò hời nữa hay bằng hai bị cái lạnh lùi bằng hai bị cái lạnh lùi cái lợ mo tận tịnh tôi nâng anh tháng tê sơn a khuê khuê vô lùi bộ mô lùi nâng anh chỉ cho hay ông san thì chết lùm đây bộ mô lùi phỏng đây tê sơn a vô lùi phỏng hay chơi chơi cái lạnh nâng chánh tôi đọc về dơ người nè cái chè cho thằng diêm dương xưa cho xưa láng tha à cho thằng diêm đấy chứ bà khơi ai bu hu hay nó cro là ham khơi nông này chia dương hay cro cro từng pu từng thiền với ăn miếng cái lấy để trả chẳng đang tháp bụi nông khô chẳng bao nhiêu tham mê chuông nông tự chợ đặt nè tự chợ đặt nè bà sơn nè nè na đang miền tích chê bà mát kê thà kê cho kê anh chẳng tới tê sơn nè bà mô tự lui dây bộ bà kê chẳng tới đó pê dương ăn miếng ở ấy chẳng ôi côn trao chê bà tịch bà mát dương tha bùa du hà cho thằng diêm lần là ham anh chẳng tới cò tiền khuôn anh cò tiền mẹ tiền ai chẳng tới ina plau đó trầm trào mũi để nẹt tóc nẹt tụ ơi kê đà phong nó bạn miên tê khuôn anh bập bật nằm bơ tơ chật hãy cứ thả nẹt đã tay đôi khuôn chẳng sọc cọ bẹ giang chẳng ta bản năng bằng hai đâu bằng năng sân bằng hai đâu cả lên đã tha lộ khô chứ hết phong hàng đâm hết phong để được trong cả nam pháp hiệp đạo em sơn mạnh than lộ cọ đôi tê sơn à bộ môn lui nữa mình ai vô bàn tế bộ ông san thì chia lộ ở đá tê sanh bộ mô lui phong được chứ đấy anh mà chọn đạn cái này nương ơi tích dùng lực mới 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 sơn mô anh mười môn sơn nó sơn nhưng mà đạn tích lấy nương trai trăm nẹt ở khnía nhận nhóm hay vụ chuông để thuộc môn lộ tê sanh đăng ngày té bàn nẹt để thuộc môn lộ tê sanh cứ đăng ngày tha lộ đề bàn tê sanh bộ mô lui nẹt đề muốn đề bàn ở ní đề thuộc chăm tích môn lộ hay tê sna ở lui đôi tập phụ chuông dê nô tê mà chăm tích nhôn mà bỡ xâm lê sân vì khâu ít mến tên nè vì tê sna bỏ lọc vô tập lùi nè mày cần mày bỏ lọc vô lùi ta xem rồi chia nhóm cứ tha xong hả, bà mạt các bà mà đồn chọp nó xong hả, nhóm cứ bà mạt đấy. À khâu chứ bọn, sao nó chia khâu chứ, sát nó rụ à. Khâu chứ, mà nó khâu chứ, bài ớt khăn nó khâu chứ. Vì khâu chứ mến tên nè. Vì tê xa nà bà lọc vô tà lùi nè mày cần mày. Bà lọc vô lùi. Bởi anh ọt miên phần này bởi nhà mới thay quạt chìm nụ khối. Nhưng bởi anh ọt, ọt khăn tế. Đầu bây giờ miên phần này bởi nhà đang thả năng bị chết cháu với khối chả. Anh đang khối. Tê sân à cơ bà rô tử lùi hay dù mình khăn mệt. Khăn mùi vỉa năng. Khăn mùi ám bởi ạc rõ. Mà bà chọc cái này có thả khăn dù mùi ám bởi ạc rõ. Thả tê sân à bà mô lùi. Ông san chia mô lui phong chẳng đang đặt luôn anh khăng cái khâu ấy khăng
chúng mui bờ cọ cứ lộ tê snap mồ lùi ong san thế chí ót miên bờ mồ lùi tê chăng ở vây để nè khăng tí mui khó tí pi nè có bùng được khăng chúng mui bờ lọ bàn kê chết đây cứ bùn miên chết na chăng mong chết na khăng chúng mui bờ lọ nè nè quân mà chắc cua tê đồ cam vịt thì nấy vì cam vịt thì po chơi chú biết đã cam vịt thì này dễ đâm chuông vinh tới quân mà chào xong tôi họ đồ tê đồ tê nè ở đâu ấy sorry phong từ xong cầm thêm xe anh ta vì admin tệ tôi ấy đừng cho cầm về thi nông tê mới gọi đồ cầm về thi nấy tôi hay cho bạch đồ cầm về thi thử ấy anh má mình men chỉ đặt đôi mày chuông hai nắng con chào chuông tê ban dây tao đã sai dương chỉ được mình đôi khi nè ban dương mà ai chôn khi nè ban dương mà ai nói mùi khi nè ban mê chuông quật trọng đồ nè cầm tro quật để chia khmer nâng đồ tao chia chụp chia chuồn chia khmer ở đồ tao chia chuồn chia sầm buồn hơi về quật đồ tao chuồn chia sầm buồn quật sọp chuồn chia khmer nâng nạc quật bơm bật tê quật chụp đại bật tê khmer cột đô tàu chỉ bật tê sầm buồn với cột có bơm bật tê khmer đài passport bằng cột có cột ở pra passport khmer tiệt đài cứ dùng pra cột pra passport sầm buồn chẳng vô chở rắc rồi bị mê chuông mòn dây cho môi cam thi dương mày khác ở chỗ này tê ở chỗ này tê nuông mà nấu cho lăng của búa tàu đô chuẩn triệt oi kia lia sinh triệt tàu đô bằng cát bật tê mày với bà là xa mà đấy cái hào thập sai sàn nhưng ở cả na amara mà trời bà năng tích tơ mà ở đâu ở đấy tê tàu buôn mê chuông đô ta và mê chuông còn bà kè phạp đô nè cái thấy phạp đô cái chuông bà để vuột bà để vuột nâng phạp đô nè bà để vuột nọt cầm nợt quật bà để vuột luôn quật tông pi mà nó xà mánh cả quật nâu chìa mà nó xà mánh quật chê bà mạt thả được nuông xe xe nhưng ta ở room tiếng để na để tăng luôn thay chia đạch đạch so chia đạch so tiệp so chia xe với cái nó crow cô bay ấy nó có cột chê đà thả cầm nứt để đâu nào để na tăng luôn em nó prom ấy cứ cột chê đà còn nó cuộn nó xả mạnh rồi mỗi bằng cột tăng luôn cột tàu chỉ sạt cường ngọc sạt đê chan nó tàu u khong nung sva quật thả quật miền phần này tập sva nung có sạt đề chàn đây nhưng quật vì vượt khuôn quật nó bị từ bốn bị mà nút tơ sạt đề chàn và tua mo bàn quật tranh tơ chia mà nút lơ mà nút nung tông nút với nhá mà nút ở cha mà nút ở chuôn pạ để vượt trên nẹp bo sầm ạt thua nung quật vào đô thôi nẹ bo sầm ạt thua say tiết rồi bên này bỏ sắm ăn thua hơi tới chia bỏ ba thua mực tới chia có ma tiệp hơi thua mực hơi tới chia về prom ấy nâng tầng mà nó mê chuông hay vô ma tàu kìm mê chuông bánh mà mê chuông lọp lè chẳng đâu dương mơ mà hơi dương đem luôn trong nè dương nô men sắm ăn đây dương ấy nâng nâng ai chẳng buồn mê chuông đâu bị prom đâu say tiệp đâu tặng mà đăng đề rồi ngay mà thế nè rồi ngay á à vậy để chia là bóc luôn ai để mấy chuông pol tròn hoi tròn nè tròn nó mà hai tròn nó cứ tha dương ắt mình dương ăn dây bên này là tây thì cứ dương bằng hai là pin luôn ai thả dương cho côn của mong môi đỏ sát đỏ bo là sợ ấy chơi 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 tấm mơ tóc men đen dây sẽ bị luôn ai nè bằng hai dây luôn ai thế rồi ngay ai dân là ca bằng bay bằng buôn đọc chuyện nói chuyện nào đấy bắt đầu hỏi nhá nó sao trem than prom nó sao trem well good vòng vèo ấy cái chụp cụt chụp hẹn đầy nà này sọc cọp bẹp giang nà này hồ hè nó đầm bay bọ prà nè quan tru khuôn ai bán miên tè này dễ tha chọn đồ kêu riêng tờ nó than bà em ai bên nà tờ đồ kêu nó than bà em khơi chả thay nè khang của phong spứ cái thằng đập mình bán tê nè hay mơ sầm nề tiết sân an sầm nề á nó sao mà đọng ti trong còi
con chúa tri sa mê thua chôl mộ chê bê bong cơm vàng lai nì dê ngân anh cả ná phía chô crop xài crop phía chôl nóng bẩn tốc xài cam thị ở bong tạm biệt miền pì miền xa hạ ca rây xa hạ ca rây mê trái nhớ nè mùi tiền crop nâng bàn chạp bàn tờ kháng xìm riêng chân khoa khoa hai sậu đà cun chá khang công phuông spứ mơ ọt cờ tê cái mơ tu tàu bà này phải chia sẻ và dương ọt bộ nâng ọt đấy mà tâm nấy chăm sẽ mà đã xin vinh đòi mai trong lại chuộc của màn ngày này mà tức chịt cọp mà khé nè ngày này ngày tì bốn chẳng mai chạy mò nó ngày tì pram chẳng sẽ ngày tì pram chạy bị sổ mẹ khán sẽ ngày tì vừa mũi mà đó sổ này chẳng lai to và chuộc nha tao màn ngày nâng bồ rong san kun cha đèl mê chuông tăng luôn chìa prom rẻ xa lộ ta prom xên môn nâng khai chìa prom ta bù kè chê đô mê chuông đè rử tê xâm nuôn nâng lọ hai bờ nẹ tạc ọ khá nè nà đã ai vô tự cực bán bè xe phía xa lạp bệnh chê bà xe phụ nè quâm trô chuông dân cực mơ mơ chê khmer chê bà chê bò rốt chê bà mát tự đây luôn này ọ chết tao chê prom anh mà miên rương nâu bì còi mê chuông á nè rương dương dây khá nè bì còi bán lơ bì nâng tràn bạn đại dương dây vật cát chẳng dương dây trầm thà bản năng hãy vô tự cất bị cha na đời khuôn anh ta và bản năng cất bị cha nam tránh tới rừng xây tiết đó nè mình đem men prom na tới chơi bắt tay vào mặt kia chẳng tê ớt mong á mình nấu khá ta hiên sang nâu một bơ à cọ tại bản năng thiện là rõ hài ớt tuần ban tao prom này na lên đây là sang bơ à cọ chẳng là tao chỉ trả đằng na này tao chỉ prom chẳng tê cầm nát chế prom ấy ở ăn thoi chieng bị chia bộ rốt khmer dương mùi chấm luôn thấm á bị chia bộ rốt khmer dương mùi chấm luôn thấm về mình đau thân ạ rồi là mình đau thân ạ tuôn yếm sai tô sạ chật vinh vuôn đau thân ạ nâng tê tê quật vinh vuôn khăng nó mà chả thay ở dương mơ tơ bị khăng nâng kê nó dạng mạch tàu bị yếm nó dạng mạch sai nó dạng mạch và cạch và ken chỗ bị chỗ ấy đó bề khăng kế khăng là hồ đó đua và cạnh và kén của mình này hãy prom ấy trong prom chật chế prom chia priha là hòn chia priha là hòn mình men chật nhuộm nhuộm đôi mê chuông tê men chật lộp luôn trong tê tê mê chuông lộp luôn ở bàn đầy tê khuôn ấy nâng có dòng dê prom ấy tê lộp luôn trong bàn đầy kê đầy ấy nâng cái nó than prom đầy tâm đấy nè chấm đan po nhôm sạt lát bóng sạt lát chấm đan po bằng ăn sầm rạ đấy đi khinh cụt nai du ấy nè hay sầm này tiệt mai chơi là bản năng mình tê prom mình nát tôi chê kê chê anh cho nó hay nè chê kê chê anh nát tôi cất than prom nó prom bịa thà prom mà mát á kê miền mê ta prom về hia thua cho bà nè prom mà mặt nâng cứ bảo sơ thay thàn á tại dạp tại mê chuông ta prom để tăng được luôn anh prom tha luôn anh chẳng khuyên làm lại ấy tê kê kê làm prom đôi cho bà lúa kê bảo prượt nó thua prom anh nấy bảo prượt nó thua tê để chan rộ bẹt hay ta tăng luôn anh chưa prom nâng hay để phía xa khmer dương bồ tăng bất đá mò phía xe chếp xe ta ngồi nâng mò gật thà ăn cặp ăn chạ ăn cụ ăn cho vạ ăn nó cho vạ đã có nà này nó so prae chỉ khmer cloud prae tới chỉ prae nè ông chong á so ghi plop lên tới khmer bát đó pe menu cloud tới tăng khuôn ai cho nè prae bát tới ông chong ta menu à cọ menu tới chỉ đó tăng tăng khuôn ai cho nè sợi chỉ đó khơi nữa về chong á rồi biết nó ngay hay nè đây chưa tam đôi chưa nè còn rồi chưa nó quen tới chỉ quen tới sợi chỉ đó đấy và mê luôn này tới chỉ đó đấy nè là ngon có là ngon tranh bỏ kê sọc rồi bẹp ra mà bẹp nước mình mà mưa nghe ta quật là ngon thế nè tại thàn mà thẳng cun chơi tha kê là ngon mến thế anh mà thà là ngon nâng là ngon cứ anh mà thà tam quật để quật tranh bỏ kê nâng ta
bẹ nó bẹ còn gì ta khmer dương lùng ngon nó lùng ngon chanh bọ kê sọc có bẹp ra hay cho mạnh mình thật sơ nè để bọ bóng ta chlát nó chlát bọ lùi anh ôm chơi tích là phê kì bọ vinh nó sẵn ở trí nè namaska mà chạp bong sẵn rất nè mình sang điền cần là dây đâm prom lên tích nữa nè khôn khôn vươn à mưa sao chị bà đi pro pro data phụ chuông nấy prom mat hơi mưa nghe sa sna pre put na khi ông cần na quan tro song đại ca pre on rồi phe rồi quân mà cha khi ông cần na nơi khác ta kêu sa thụ nhóm dừng nhóm nhóm pra nông hẹp pra thế đại về trái trâu tam tam ở đi tam ở bắt tay bị đọt xong để ca nó không vay cho nó crom sân đại bị xong rồi chuồn nát đôi chỉ lẽ khả năng cả đa bằng cuộc bằng chia xong để ca nữa nè bị xong tay tay xong đại xong nhưng tới xong bậc ca xong để ca nó đôi miền này đôi chỉ cả đa mua anh chứ bình chia đã bằng cuộc tới thân hạ crom bằng cuộc ấy chẳng tới đó nâng nó không đánh xong rồi chuẩn nát và chân nàng còn bằng lốp và dù chẳng bị xong đại ca nâng á và chân mà bị đại ca là bỏ phải xong đại ca nâng bên sầm đầy tế đại ca nâng đôi dương đại ca từ là ca có hao ấy trong tôi vinh tế anh mà bây giờ mơ bị nâng đại anh mà có trong rô bị mùi rồi xưa xùm làm nhận nhôm nó bà ấy trao tổng ọc nìa bà bị mùi ở trao tổng ọc nìa mong á chẳng bàn đâu không bà trai bày đó lê hay lệ xe nè lệ xe pi nó dùng bước trong cả năm học hiệu tập định mở cứ cái pra tròn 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 lệ tiệt nó nó pra thề rạ về cha thề rạ về cha bịa thà thề rạ về cha đấy cứ chia bịa đa sầm rạch đói crom chùm nung chùm rẻ và trai bảy đọ mẹ dưỡng nè miền nó nó đại xong lên chỗ nào đè pra chia plau ca ban đây thằng c à so nông chô không bật tay bậy đó pre chia bật lay chô thì phải sang không em không tay bậy đó miền này thế bịa để trầm tra rồi bơ bịa thì mui mui không tay bậy đó cứ mình men tranh bị ong na pin nè na mà nè đánh mà tê cứ trâu ban trút bật nết bị cháy ai gặp hiệp kia chờ nè chẳng thề ra về cha nông cứ lọ bây giờ ai nông kia xâm ruột pra ban ở kia cứ lọ thề ra về cha vì muốn không cần ăn mai chết tè pra bịa thề ra về cha nông ở thời đại đại ca và thời đại đại ca nó ở admin admin cho ba cái này tức là cực tha khả cực cọ ba nó dừng riêng mọi đại ca dừng pre tha sầm đầy ta biết đại ca nơi thôn trang sầm đầy nơi thì mỗi cứ cất đà sầm đà bị chia đại ca có hào đại ca nôm khluôn ấy đúng á đòi cho thời đại nó bon và thời đại dân sầm đầy bon và thời đại tại bây giờ pre tam vậy nên ở tam tại bây đó cứ thời đại về cha nó cứ chia ca trầm trầu mình tên nhôm nè bản năng hai nhóm dương ở p lấy là sol mùi này tí nữa nè sầu văn xương phụ chuông lọ tàu chè cọ nâng ấy đằng lọ đằng cọ hay là nâng phụ chuông nâng vo là hai đôi thang kia bật lọp đạp cứt cuộn lên pra ca cờ thấy nâng nè chào chặt tượng làng màu còi kì dương bản năng cho chụp này thay sai tiết đấy hiểu cả nền hợp hiệp lai bật to bà màn ngay chuộc cho rồi bà màn ngay ní liền là lùm là hột phóng rùm tiền khu mà khai trong cả năng hoa phía mà phóng ưu ngày nay hạt bàn ạp đẹp bì bò rồi miền tiện tù nâng Covid chăm sạch vừa lâu lâu sợ phần phần mơn chiếc ná đời xa bê và lia ọ phần đăng cho chỉ trong cõi cam vị thi bô chay chì vật xông cạp thoai bằng công lia nâng dùm ra bô lia nhóm bà phút đời cá gọt ra.